Orcus Focus. Présente. Ça, alors déjà, c'est Bignone capreolata. C'est la vraie Bignone. Elle est originaire d'Amérique du Nord. Et souvent, elle est confondue avec ta Campsis, qui est de la famille des bignones, mais qui est originaire d'Asie. Et ça a une floraison absolument magnifique au mois d'avril-mai. Alors, Bignone café, parce que si vous mettez votre nez dedans, ça a un parfum absolument incroyable de café, cacao, l'odeur de petit déjeuner, de tartines grillées. Enfin, je ne sais pas si vous avez encore ce petit déjeuner-là. Voilà, c'est exactement ça. Ça se suffit à peu près à tout type de terrain. Ça pourra chloroser en début de printemps, ça peut arriver, vraiment en terrain très très calcaire. Et sinon, c'est des plantes relativement faciles, de croissance rapide. Ça pousse très bien au soleil, c'est beaucoup plus joli à mi-ombre. Ça a une très très bonne rusticité, aux environs de moins 15. Ça garde son feuillage. Alors les feuilles ne changent pas de couleur. Ce que j'ai déjà remarqué, c'est lors d'hivers très rigoureux, le feuillage ne tombe pas, mais il devient tout rouge. Et comme une vigne vierge, ça reste tout l'hiver. Et au moment de la repousse, c'est-à-dire au mois de mars-avril, c'est assez spectaculaire, au moins en 8 jours, tout le feuillage tombe et il y a une nouvelle pousse qui s'effectue dessous. Elle s'accroche toute seule. Ça a des petites vrilles qui sont là. Et la plante est vraiment plaquée contre un mur ou contre un poteau téléphonique. Je parle de poteau téléphonique parce que j'avais un poteau téléphonique chez moi, c'est des anecdotes, qui est absolument horrible. Et j'en ai placé une, elle englobe tout le poteau téléphonique, elle est plaquée à peu près à 10-15 cm autour de ce poteau. Et ça fait vraiment un écran de verdure. Oui, c'est d'ampleur moyenne, moi je la laisserai toute seule, elle se suffit à elle-même. Je ne la conseille pas en pot. En pot, ça ne fleurit pas assez longtemps, ça fleurit un mois. Il y a peut-être des plantes plus intéressantes comme grimpantes à mettre en pot.